Өфілі бүтәрәсәй шашқы бойынса ярыш үтә. Турнир 23 июньдән 29-на тиклем бара. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы шашқы бойынса халыҡара гроссмейстер, донъя чемпионы Айгөл Идрисова. Айгөл, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Айгөл, был ярыш Башҡортостанда ул ҡасан һуңғы тапҡыр үткәрелгән? Ғөмүмән ни өсөн ул Башҡортостанда үтергә тейеш? Аҙаҡҡы тапҡыр беҙ Рәсәй беренселеген 6-7 йыл элек үткәргәйнек. Быға тиклем Рәсәй беренселектәре йыш ҡына үтә торғайны Өфөлә, Ишембай ҡалаларында. Әммә аҙаҡҡы йылдар беҙгә үткәрергә мөмкинселек эләкмәне тип әйтәйек. Әлбиттә, беҙҙең республикала шашка уйнаған балалар бик күп булғас, Рәсәй беренселеген беҙҙә үтеүе бик мөһим. Һәм шундай күренекле ваҡиға. Беҙҙең бөтә уйнаған шашкасылар ошо ярышта ҡатнаша ала, күберәк балаһанын ҡатнаштыра алабыҙ, беренсенән. Икенсенән, әлегә Рәсәй беренселегендә ҡатнашырға үҫеп етмәгән балалар килеп күреп, ярыштар нисек үткәнен күрә ала. Ярыштың тәмен, сәмен тойоп. Башҡа төбәктәрҙән килгән спортсыларҙы күреп, киләсәктә улар менән ярышҡы килә тигән ниндәйҙер теләктәрен уятырға теләк бар беҙҙең. Ә быйылғы ярыш ул ғөмүмән нисек һайлап алына турнир үткәрелә торған урын? Ул бына медалдарға һанына ҡарапмы, еңеүселәр һанына ҡарапмы? Ысында ярышты үткәрер өсөн төбәктең үткәрергә теләге булырға тейеш һәм мөмкинселектәре булырға тейеш. Быға тиклем ярыштарҙы йыш Мәскәү өлкәһендә үткәрә торғайнылар. Әммә Мәскәү өлкәһенә бик күп баланы алып барыу ауыр булғас, беҙ ярышты үҙебеҙгә алып ҡайтырға булдыҡ. Һәм Башҡортостан, бер уйлап ҡараһаң, ул шашкының нисек әйтәйек, иң күп уйнаған төбәктәренең береһе Рәсәйҙә, шулай бит? Ысынлап та, Башҡортостан ул шашка уйынының төбәктәренең береһе. Лидер төбәктәренең береһе. Лидер төбәктәренең береһе. Әйткәндә, ҡайһы төбәктәрҙән ҡатнашыусылар килеүе көтөлә? Иң ҙур делегациялар Яҡутстандан һәм Удмурт республикаһынан көтөлә. Улар, әйтәйек, тарихи беҙҙең иң төп дәғүәселәребеҙ. Бына яҡуттар тураһында ишеткәнем бар. Ысынлап та, һеҙ улар менән һәр ваҡыт сөргәнешле алыш булаһығыҙ, ә бына удмурттар шулай уҡ һеҙҙең электән килгән дәғүәселәрегеҙ. Улар беҙҙең күршеләр, шуға күрә федераль округ ярыштарында беҙҙең балалар йыш осрашып торалар. Һәм бынан башҡа аҙаҡҡы 10 йыл тип әйтәйек, уларҙың шашка мәктәбе үҫеште. Шул бәләкәй балаларҙы балалар баҡсаһы нануҡ улар үҫтерәләр. Шуға күрә уларҙың шашка уйнаған балалары бик күп булғас, нисек үҫеп, һайлап алынып. Хан сифатҡа әйләнгән. Хан сифатҡа әйләнгән. Ғөмүмән, бына нимәгә бәйле Удмурт республикаһында, Башҡортостанда, Яҡут республикаһында ошондай шашка менән уйнаусылар күп? Ул был ниндәйҙер милли үҙенсәлеккә бәйлеме? Ғөмүмән, нимәгә бәйле ул? Әлбиттә, беренсенән ул республиканың министрлыҡлары, етәкселектәре иғтибар һала һәм ярҙам итеп тора. Шул шашканы үҫтереүҙә, балаларҙы ярыштарға ебәреүҙә һәм бынан башҡа, ысынлап та, 30-лаған йыл тип әйтәйек, Башҡортостанда ла, Яҡутстанда ла тренерҙар балаларҙы бик күп үҫтергән, шул балалар артабан тренер булып үҙҙәренең уҡыусыларын үҫтергән һәм шайтып яйлап ҡына шашка тарала төбәк буйлап. Шулай уҡ, шайтып өс беҙҙең республикала. Һанап ҡараһаң, 30 йыл элек шашкаман тәүге тапҡыр уйнай башлаған шашкаслар хәҙер инде үҙҙәре лә тренер сифатында сығыш яһай, ихтимал, шулай бит. Тренер өләсәй, тренер олатай тип беҙ уларҙы. Ә бына был ярышҡа килгән, турнирға килгән спортсыларҙы нисек ярыштыраһығыҙ? Шашканың аңлауымса, белеүемсә, бер нисә төрө бар. Шашка уйынының бына ниндәй дисциплиналар буйынса ярыштар оештыраһығыҙ? Беҙ ярышты 100 шаҡмаҡлы шашка буйынса үткәрәбеҙ. Беҙгә 14 йәше тулмаған балалар килә уйнарға. Әйтәйек, иң кескәй спортсыға 6 йәш быйыл тулды. Һәм иң ололарына 13 йәш кенә бит инде. Шундан ярыш үткәрелә. Ҡыҙҙар араһында айырым, малайҙар араһында айырым. Беҙҙең 3 группала шулай уҡ йәштәр буйынса бүленеп ярыштар үткәрелә. 9 йәшкә тиклем балалар айырым уйнай, 11 йәшкә тиклем балалар һәм 13 йәштәре тулған балалар айырым ҡатнаша инде. Һәм ярыштар 3 дисциплинала үтә. Классик программа,
7 көн буе үтәсәк, балалар көненә 2 тур гына уйнай. Бер партия, беләбез, 4-6 сәгать тиклем һуҙыла ала. Шулай уҡ тиҙ программа үтәсәк, бер көнө буе улар уйнайҙар. Бер партия 40 минутҡа тиклем һуҙыла. Һәм иң тиҙ программа. Унда инде һәр бер спортсыға 5 минут ҡына бирелә. Кем иң етеҙ, кем шәберәк уйлай һәм ловушкалар ҡуя белә, улар өсөн шул иң тиҙ программа үтәсәк. Һәм был дисциплиналар буйынса шашкаман шөғөлләнгән бөтәһе лә белә, тимәк. Эйе, әлбиттә, беҙҙең өсөн дисциплинала айырма юҡ. Беҙ тулыһынса шашка уйынын өйрәнәбеҙ һәм кемгә нисек уйларға күберәк оҡшай тип әйтәйек, кем темпераментына бәйле, эйе. Һуңынан шулай уҡ мейеһе кемдең тиҙерәк һайлау эшләй ала. Шуға ҡарап анализларға, эйе. Шуға айырым беҙ дисциплинаға нисектер әҙерләнмәйбеҙ. Беҙ тулыһынса уйынды өйрәнәбеҙ, күнекмәләрҙе эшләйбеҙ һәм ярышта инде төрлө дисциплинала балалар үҙҙәренең һәләттәрен күрһәтә ала. Бына беҙҙең республикала йыш ҡына һеҙ акциялар үткәрәһегеҙ, чемпиондар менән шашка уйна тигән. Ошондайыраҡ саралар буламы был турнирҙа? Ярыш ваҡытында беҙҙең бөтә шашкасылар, оло шашкасылар турнирҙы үткәреүҙә ярҙам итеп йөрөй. Шул организацион командала тип әйтәйек. Тренерҙар һәм чемпиондар. Тренерҙар, балаларҙың уйынын ҡарап, балаларға ярҙам итеп йөрөйәсәк, партияларын уйындан һуң анализлап. Башҡа спортсылар йәшәү, судейство менән бәйле эш алып барасаҡ. Әммә беҙ ҡунаҡтар өсөн бик шәп программа әҙерләнек. Буш ваҡытта улар беҙҙең Өфөбөҙ ниндәй матур икәнен күрһен өсөн, Башҡортостандың мәҙәниәте менән әҙерәк танышһын өсөн беҙгә Мәҙәниәт министрлығы ярҙам итте, экскурсиялар үткәрелә. Шулай уҡ Башҡорт драм театры, йәштәр театры һәм ҡурсаҡ театрында улар өсөн спектакльдар ҡуйыла тип әйтәйек. Ҡуйыла түгел. Улар спектакльдар менән таныша ала. Һәм киске ваҡытта шулай уҡ улар өсөн спорт майҙансыҡтары асыҡ була. Балалар шашканан әҙерәк ял итеп, туп менән уйнап алһын, хәрәкәт итһен тип. Яғни Башҡортостан менән танышырға тулыһынса мөмкинлек бар ҡунаҡтарға, шулаймы? Сөнки ысынлап та ярыш күптән үткәрелмәне һәм йәш спортсылар Өфө нимә икәнен белмәйҙәр. Уларҙы беренсе тапҡыр матур итеп таныштырырға беҙҙең теләк бар. Айгөл, бына ярыш күптән ойоштырылғаны юҡ тиһегеҙ. Ысынлап та хәҙер бына шашка спортсылар өсөн ниндәйҙер тынлыҡ барлыҡҡа килмәнеме? Сөнки спортҡа ғәҙәттәге сәйәсәт килеп ҡыҫылды ла, Рәсәй спортсыларынан әлеге ваҡытта донъя спортсылары, көнбайыш спортсылары тип әйтәйек, донъя тип ҙурламайыҡ, баш тарта. Һеҙҙең өсөн ниндәйҙер тынлыҡ осоро барлыҡҡа килмәнеме? Бер аҙ ысынлап та беҙҙең ярыштар һаны кәмене. Беҙ Рәсәй эсендә генә ярыштарҙа ҡатнашабыҙ һәм дуҫ булған илдәрҙә үткәрелгән ярыштарҙа шулай уҡ барып ҡатнаша алабыҙ. Һәм ҡалған ваҡытты беҙ республикабыҙҙа шашка үҫтереү өҫтөндә эш алып барабыҙ. Беҙҙең спортсылар, йәш спортсылар яҡшыраҡ уйнаһын өсөн күберәк тренерлыҡ эшен эшләйбеҙ. Һәм беҙҙең шулай ҡараш республика эсенә боролдо. Тараймы, аны киреһенсә киңәйҙе һеҙҙең ҡараш һәм мөмкинлектәр тип әйтергә лә мөмкин, шулай бит. Ҡарашты икенсе яҡҡа шылдырҙыҡ та, үҙебеҙҙең республикала шашканы үҫтерергә булдыҡ. Нисек уйлайһығыҙ, бына башҡа илдәр әлеге ваҡытта Рәсәй спортсыларынан баш тартҡан саҡта, улар отамы, әллә беҙҙең спортсылар отамы? Ҡайһы яҡ отола? Әллә спортсылар ғөмүмән спорт донъяһы үҙе отоламы бындай ҡараштан? Әлбиттә, ике яҡта бер аҙ отола дип иҫәпләйем, сөнки беҙҙең донъя кимәлендә ҡатнашырға мөмкинселек булмағас, беҙ үҙебеҙҙе спортсы һамаҡ кимәл һаҡлау мәсьәләһе бында тора, шулай бит? Эйе, шулай уҡ беҙҙең йәш булған спортсылар үҙен күрһәтә алмайҙар, уларҙың мөмкинселеге юҡ. Икенсе илдәрҙә йәшәгән спортсылар өсөн әлбиттә ярыштары күңелһеҙ үтә, сөнки Рәсәй спортсылары гел лидер булды һәм Рәсәй спортсылары ҡатнашмағас, уларҙың ярыштарының
урта көсө кәмей. Һәм ондай ярыштарда еңеүе бик кызык түгелдер дип уйлайм. Бұл инде спортчыларның кимәлен һаклау өчен сынап та кирәктер. Шулай да бына дөнья кимәлендә алып карасак, Башкортстан спортчыларының төп дәгъвәселәре Рәсәйнең илләрендәге төбәкләрдән тыш, Рәсәйнең төбәкләреннән тыш. Кытай бик күп көчле шашкысылар үстерде. Әлеге вакытта яшь спортчылары беренче дөнья титулларын еңә башланалар. Bundan başka Голландия бик күп көчле шашкысылар үстерде һәм әлеге вакытта улар лидер дип исәпләнә. Һәм башка илләрдә берәм генә көчле спортчы бар. Уларның шундый көчле шашкы мәктәпләре юк. Димәк, көчле спортчыны тәрбияләү өчен иң мөһиме ул көчле мәктәп булырга тиеш. Көчле мәктәп булырга тиеш, шулай ук әлбәттә ата-әсәйнең, хөкүмәттең ярдәме булырга тиеш һәм бала үсен өчен уны һәрвакыт ярыштырып торырга кирәк. Икенче спортчылар менән үзен сагыштырып бала гел үсә. Бұл психологияктан да әзерлек, шулай да. Әйе. Шулай дип Өфөлә шашка буенча турнир башлана. Башкортстандан спортчылар күп катнашамы? Башкортстандан 50-нән ашу спортчы катнашасак, улар әлбәттә Өфөнән, Ишембайдан, Баймактан, Калтасы районынан һәм Сибайдан. Шул спортчыларыбыз белән катнашасак. Ничектер күреп, тамаша кылып, киермәнлек итеп буламы улар өчен? Әлбәттә безнең онлайн трансляция буласак, безгә Ростелеком камералар куеп бирде һәм ата-әсәләр генә түгел, башка балалар өчен кайгырып торган тренерлар, икенче шашкысылар, шашка уйнын яратучылар күзәтә ала. 20-ннән 29 июньгә тиклем Башкортстанда ошо турнир үткәрелә. Шулай үзебезнең спортчыларга ихлас күңелдән уңыштар теләйбез. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла халыкара гроссмейстер Айгөл Идрисова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.